Чӑваш Ен наци телевиденийӗн «Качество» тата «Бизнес-среда» кӑларӑмсем массӑллӑ информаци хатӗрӗсен хушшинче иртекен Раҫҫейри экономика чӗрӗлӗвӗ конкурсра ҫӗнтернӗ. Мускавра халӑхсем хушшинчи «Раҫҫей паян» информаци агентствинче ҫӗнтерӳҫӗсене чысларӗҫ. Раҫҫей суту-илӳ промышленноҫ палатипе журналистсен союзӗ йӗркеленӗ конкурс 5 номинацире 21-мӗш хут иртет. Финала 55 регионти 200 ӗҫ тухнӑ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн «Качество» тата «Бизнес-среда» кӑларӑмсем регионти чи пултаруллӑ массӑллӑ информацин хатӗрӗсем номинацире ҫӗнтернӗ. Республикӑри экономика ыйтӑвӗсене хастар уҫӑмлатнӑшӑн диплом тивӗҫнӗ. Чыславра сумлӑ хӑнасемпе регион журналисчӗсем хутшӑнчӗҫ. Пурин валли те ӗҫлӗ информацие массӑллӑ хатӗрсене ҫитерессипе мастер-класс ирттерчӗҫ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.